innuttaasunik peqataatitsilluarnissaq anguniarlugu unnuk manna nipilersorneq taalliornerlu uannit ilinnut qulequtaralugu ingerlatsisussaavugut unnuk manna, tamassi aamma tikilluaqqigitsi. Taamatut suliaqarnersi qanoq ingerlava? Iluatsilluarpoq assut, inuppassuarnit peqataaffigineqarpoq, 70 sinneqartut peqataapput. Aammalu unnuk nuannerluinnartumik ingerlanneqarpoq. Sunngiffimmi nipilersortartut tusarnaartitsipput, illoqarfitsinni piginnaanillit sassarput, taalliornermi aamma saqqummersitsisoqarpoq, katersortarfillu atortaarluni aamma katersortarfik inulik. Inuuna. Inuuna ilaanni soorluli isit ilummut ilorpiamut qiviartut. Karneq tamaviaartoq, eqqarsaatit toqqissisimanngitsutut ittut immineq. Assortutut soorluli ilaanni. Kaatsanni pilattuut soorluli, misigissuseq soorluli manngertoq, perrattoq ilunni qerisoq. Maluginiarpakka aamma inuit soorlu taakkua peqataasut ilaat soorlu saqqummisorsuunngitsut, saqqummernerat nuannaarutigineqarluni qiimmattaatigineqartoq imaattoq. Alutornartorpassuit saqqummikaangamik, inuit pattaallutik, nillerlutik, taamatut nuannersorujussuarmik ingerlanneqarpoq. Taavalu aamma naammassiartornermi soorlu inuit nikuillutik erinarsoqataallutik, tamanna peqataasoqarluarpoq. Unillutik isiginnaannginnaratik aamma imaattoq. Erinarsoqataallutik. Nuannisartorujussuuvugut, iluatsilluartutullu oqaatigisinnaavarput. Nipilersornermik sungiusarerlusi innuttaasunut tusarnaartitsinersi qanoq ippa? Nuannersorujussuuvoq assorujuk. Naammassillugu. Tamanna qanoq pissarsiaqarfigaajuk? Imminut uppereerpiarnikuunngikkaluarpunga tassa, ingammik trommertussanngorlunga imminut neqeroorutigigama uppereerpianngikkaluarakku naammassisinnaallugu taama piffissivigitigisut iluanni. Pissutigalugu uanga guitarerneq soqutigisarinerugaluarakku taava taanna eqqarsaatiginikuugaluarlugu taava guitarertussaq naammammata misilikkusulersimagaangakku trommi. Naammassillugu nuannersorujussuuvoq imminut upperinerulerluni. Qanoq pian tanngassimaarnaasilluni. Ilinnut apeqqutiginiarpara siornatigut trommertareersimanersutit. Naamik. Pissanganaq, pissangavit? Pissangamiallappunga qaqigama. Ippassaq naammassimmat unnukkut angerlarama uanga tassa eqqarsaatigileriataarpara, tassa naammassivugut taavami. Taava soorlu imaannaasalluni nuanneraluartitsinarluni, soorluli aamma suli siuariartorusukkaluarluni soorlu. Eqqarsarnarsilluni immaqa uagut nammineq ilutsinni ingerlariaqqilaarsinnaassagaluarpugut immaqa eqqartulaarusunnarsilluni. Soorluli suli naammassinagu taanna sivikinaarsinalaarami. Uanga soqutigissagaluarpara aamma ingerlariaqqilaaraluarutta. Avannaata Qimussersua pilersinneqannginnermini Diskobugtimi qimussimik unammiuaarnerit ingerlanneqartarsimapput. Avannaata Qimussersua aallarnisarneqarpoq Uummannami 1988-imi Ole Qvistimit siuttuuffigineqarluni. 1989-imi qimussersuarmik unammersuarneq siullerpaaq Uummannami ingerlanneqarpoq. Taamanimiilli maannamut ukiut tamaasa qimussimik unammiuaarnerit ingerlanneqartarput kalaallit qimmeqarfiusuni. Unammersuarnermullu peqataaniaraanni malittarisassaqarpoq. Avannaata Qimussersuani unamminermut peqataaniaraanni amerlanerpaamik 12-inik qimmeqaqqusaavoq taamatullu. Qamutit napuisa, naput kingullermik, naput siorlermik naannerpaaffissaat inuit 50-iuvoq. Inuttaat namminneq tassannga takunerutinniaruniuk namminneq tassa takanna. Kisianni tassa naannerpaaffissarivaat taanna. Timersortartorpalaartumillu pissuseqarnissaq piumasaqaataavoq. Soorlu iparaat eqqarsaatigalugu, uanga angujartorneqaruma. Qimmiisa takinequtaat imaat naperissakka nallerpagit sangusuunngikkuma iparaartorunnaartussaavunga. Tununniittup uanniit sukkanerunera ataqqisussaavara. Malittarisassaq taama erseqqissaagut. Aammalu ilaqussisoqarpoq, ilaquttoortoqarpoq. Paaseqatigiinneq taanna. Paaseqatigiilluni pisoqassooq. Ilaquttoorfigisama qimmit kipisinnaanngilakka inuttaat akuersitinnagu. Aatsaat inuttaat akuersippat kipisinnaavakka. Kisianni uanga qimmikka soorunami kipissagakkit nammineq uanga taanna aalajangigassarivara. Ukioq mannalu qimussersuarmik aaqqissuussisuuvoq Qimussersaq Ilulissat, arfininngormallu Avannaata Qimussersua aallartilermat isiginnaariartorpassuupput. Isiginnaariaqataasoq Aka Rosing Broberg Qaqortormiuuvoq, Ilulissanut nuussimasoq qimussersuarmullu isiginnaariaqqaarami. Tupaallattorujussuuvunga, qimmit taama amerlatigimmata taamalu aamma sukkatsigimmata. Qimmiaqqat taama mikitigisut taama sukkatsigisumik ingerlasinnaammata. Kalaallit Nunatsinni qimmeqarfinni atugajuartuartoq. Ajugaasuuvorlu Saqqarmiu Ville Jensen 1 time 41 minutsit 24 sekundit ingerlaarfigisimallugit. Pingajussaa ajugaagami pokali ingerlaartoq pivittussanngorpaa. Aallalerninni naatsorsuutigerillaanngilara qanoq inisseriarnissaq, taava kisianni aallariarnera ajunngeriarmat tassani siulliit akornanniinnissara ilimattaappara, taava siullinngorlugu. Tassa aallarattali siullinngorlugu. Aqqutaalu. Ajunngilaq, ajunngitsorujuuvoq. Qimmeersuutit kisianni akornutigisaalarakkit qimmimma saneqquteriartaraluarama aputikkuullattaartut, kisianni akornutaajunnaarami qujanarsuaq. Qimussersuarmillu ajugaalluni. Nuanneq, pingajussaarpara tassa itsiullunga. Nuannarisorujuuara. Tulliullunilu apissittuuvoq Anton Street Saattormiu ingerlaarnermini atorsimallugit 1 time 42 minutsit 50 sekundillu. Nuannersorujuuvoq, ilungersunalaarpoq kisianni una akinnaq qummukajaakasik taanna tassani qimataagama qummut siullermik siutiorisukkaluarama sapinngisaa tamaat, kisianni aamma ajornarpoq. Siulleq nuna siullaqqippoq qimmii, aamma unammiuminaappoq nunakkut uanni. Naammagiinnarpara, naammagalugu atorpara. Pingajuullunilu tikippoq Thomas Inuusuttoq Ikerasaarsumiu 1 time 43 minutsit 14 sekundillu ingerlaarsimallugit. Aallaratta qimmera ataaseq kalillugu taava ininni pivunga immaqa 9, akinnaa ataani 9, qaqiunga 5. Ingerlaarujoorpunga taama seksinngortarlungalu. Taava silammut saakkatta treenngorama treerusaaginnarpoq. Naluara aappaagu qanoq orissanersoq immaqa taamaannginnassappat aalisarama iluanaarnersoq. Sukkanuttut 30 eqqarsaatigalugu perlataaratik pipput kisianni marluuniinnarput kisianni aamma nammanittaalliutinik marlunnik tigusaqarpoq ataatsimiititaliaq. Taakkua qanoq nunaqarumaarnissaat suli maannamut siusippallaarami oqaatigissallugu. Kisianni taakku eqqaassanngikkaanni sinnera ajunngitsunnginnarlugu. Inuit Nunaanni football! Aamma pissartat! Ukioq manna Arctic Circle Race-ip ingerlanneqarnera issisiorfioqaaq, ullut pingasut arpaffiusut 20 sinnerlugit issittarami. Sapaatiummat ACR Arenamut tikeraartut apuukkaangamik pikkunartorsiortaqaat, tupinnanngitsumillu ilai qasutaavissimasarput, tikilluaqquneqarluartaqaalli. Tikittut ilaat apuutilerami ingerlalluataaqaaq, unikkamili qasutassimasoq takuneqarsinnaavoq. Seeqqummiinnarlunimi paluinnarpoq, pisariaqartitaanillu pakkutaarluarneqaannarluni. Killitsisimaqaaq allaat qialaartariaqarluni, sunaaffami ullut arfineq-pingasut ingerlaneranni katillugit 320 kilometerinik isorartutigisumik ujakkaarutinik sisorareersimagami apuunnini eqqissiallaatigigaa. Sunaaffaana isiginnaartitsisartoq nipilersortartoq Miki Thomsen ACR-ip aallartinnissaa sioqqullugu allat sisamat ilagalugit Kangerlussuarmiit Sisimiunut sisoraatinik ingerlaarujoorsimasoq. Ullut tallimat ingerlaarpugut. Tallimaalluta. Aappi, taava sisamanngormat tikippugut. Sisamanngormat Sisimiunut tikikkamik aqaguani ACR-ip aallartinnerani pilersaarutaanngikkaluartumik aallaqataasimavoq. Pilersaarutaanngikkaluarpoq asuliuna sumimmaa pinerpoq. Immaqa katiffimmiunngikkunik Kaanu Centerimi asuli quiasaarutigiinnarlugu eqqartoratsigu. Taava ikittoqarami eqqaaneqariarmat qamani uanga taama taamaattarama. Eqqaaneqariarmat aalajangiutiinnarsimagunarakku. Sisimiuniilereerlutilli aatsaat aalajangiivissimavoq ACR-imi arpaqataaniarluni. Naalagiareerlutik ukua infomøderiartortulli aamma akulerukkama kajaattariarama tassa ilaaqqutiinnarama aamma. Asuluunniimmi takinersua. Susimanerpunga kisianni suna imminut suna tamarmimmi imminut akilerpoq. Tupinnaqaaq misigisaq. Misigisanilumi pikkunanaavippaa Kangerlussuarmiit Sisimiunut 160 kilometerit ingerlaariarlugit Sisimiunilu unnuinnariarluni. Aamma tassa ACR-imi aqqut takineq 160 kilometeri peqataaffigalugu tallimanngormat aallaqataaginnaqaaq. Ingammik uku ullut pingasut assoroornarami. Sukkatsisimaarnarnerugami ila Kangerlussuarmiit maanngaaratta kalitaqaratta. Taava eqqissivilluta ilaanni ingerlaartarluta. Taava una sukkalisaarniakkujunnarluni periarami assut pikkunarami. Immaqa ullut taakku pingasut ingerlanerani ilaanni eqqarsaatikka takkukkaangatta killitsillunga sumi tamaani qissasiinnartarpunga. Nuann. Miki taamaalilluni ulluni arfineq-pingasuni katillugit 320 kilometerinik isorartutigisumik sisooraarpoq, isumaqarporli takinerulaarsimassasoq. 320. Ima aqqutaani aamma ima Kangerlussuarmiit maanga utilaartarnikuugama ilakka ima nammineq apuuteriarlunga ilakka ilagalugit ikiorta ima takinerulaarpoq. Taamak isorartutigisumik sisooraareerluni tikikkami oqiliallaqigamilu misigissutsinit sakkortuumik aqqusaarneqarpoq. Misigissutsitigut killitsisimaarlutit attortisimaartutit. Naluaraluunniit qanoq perissallutit, apuukkiartoravit Sisimiut siakuinut tusaasinnaallugit. Qanoq ippa? Kaa nuann! Nuann! Kaa qujan! Ai. Aja. Qujan nuann'. Miki Thomsen, pilluaqquarput, ajunngitsuinnarpoq. En, to, tre. Hurra! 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 Misigissutsillu atukkani oqaasertaleruminaatsippai. Taamaattuinnaqqissaarpoq massakkut tassa 160-ertunik angutinilu. Aap. Suunuku misigissutsit aqqusaaraat? Medaljannatsitsineq 160-ertunik pilermat. Angutinut arnanullu taamaattumik peqataasimasut 160-ertunik siulliit pingasut maanngaqquneqarput. Ima oqaatiginiaruk qissasissuunga. Nuannaarput massakkut soorunami. Nuannaarnerup pianik. Nuannaarnerup pianik. Her kom op her til. We're going to have a ceremony for the first and second and third Qujanaq. Tapersersortikka. For women and Ilaqutannguakka. Please come over here and take your medals. Pikkunaq. Qujan. Maniitsumi utoqqaat innarluutillillu angerlarsimaffianni Neriusaami ukiup aappassaani aaqqissuutamik Neriusaaq Winter Games ingerlanneqartussanngorpoq. Neriusaaq Winter Games siullerpaamik aaqqissorparput siorna. Unammiuaarnerit assigiinngitsut utoqqaat pisinnaanerusut taavalu sulisut peqatigalugit unammiuaarnerit assigiinngitsut. Sapaatip akunneri ilivitsoq ingerlapparput siorna. Taava ukioq manna aamma taamatulli suli inerisarnerullugu. Taavalu unammiartussanik allanik aamma tikittussaqarpoq ukioq manna. Sisimiormiut Kangaamiormiullu unammiartussapput. Sisimiormiut inuit arfineq-marluk, Kangaamiormiut inuit pingasut tikissapput. Tassa taakku ullut aprilip 17-ianinngaanniit 19-ianut ingerlattussaavagut. Taamatulli timersortartorpalaartumik Winter Games ingerlasarneratut ammaanersiorneqarluni unammersuarneqassaaq. Ilaatigut soorlu timimikkut pisinnaarpianngitsut qarasarsorneq atornerullugu aamma ilaatigut unammiuaassapput. Aammali sulisut unammissallutik. Taamatullu aamma unammersuarnerit naammassippata aamma naggataarnersiornerit, præmianik agguaanerit taavalu pokali ingerlaartoq tunniunneqassalluni angusarissaarnerpaanut immikkoortortaqarfikkaartunik unammiuaartarput. Soorlu maani A, B, C, E, F, D, igaffik illorsuaq tamakkerlugu immikkut unammiuaartarput ikioqatigiillutik iligiiaarlutik. Taava ukioq manna tikittussat Sisimiuninngaanneersut inuit arfineq-marluk. Najugaqartut sisamat sulisullu pingasut. Taava aamma Kangaamiuninngaanniit najugaqartoq ataaseq sulisullu marluk aamma unammiartussapput. Taanna assut nuannerpoq angusaq, piviusunngortikkusutarput piviusunngulermat. Sisimiuninngaanniit tikittussat hotelimiissapput. Taava Kangaamiuninngaanneersut aamma maani sulisorput neqeroornikuummat illuanni attartussaagut, taamaasilluta aamma iluatsinnikuullugu ineqarnissaat. Taava nerisaqarneq Neriusaami nerisaqassapput ullaakkut ualikkut unnukkullu. Unammiuaarnerit nalaanni takusagut, isigisagut utoqqaat aammami sulisut pissatsisimaartut, ilaatigut atortorissaarutit ikiuutit, rollaatorit ajaappissat atorfissaaruteriataaramik ulluni taakkunani. Taavalu inuit qiimasut sapikkagut ikilisaramik, taanna takuarput uppernarsillugulu siorna. Taava ilaatigut unammiuarutissat ukuupput: eqitarneq, arsaararneq, qittarinneqqusaanneq, one foot high kicki aamma eqqaasarneq, ilaatigut aamma stafetsi, arsaaqqanik qaninneqqusaanneq, nakatarneq, arsaanneq, hockey, kørestolinik sukkaniunneq, darterneq. Taakku saniatigut aamma eqqarsaatsersuutigivarput imatut taallugu: Nuloqskydning, skiskydningiunngitsoq. Nuluaqqamik Neriusaap silataatigut sisooriarluta, arpariarluta Neriusaaq kaajallillugu qummukajaakkooriarluta, taava kiani aallaaseeqqamik nakatarluta. Taamatut sukkaniunneq. Taakku ilaatigut ingerlanneqassapput. Aamma rollatorinik sukkaniunneq ingerlanneqartarpoq. Akornatigut aamma erinarsortoqallattaartassaaq, Neriusaa aamma erinarsortartoqarami torrukkut. Ammaanersiornermi inni ikinneqassaaq, taamatulli aamma isiginnaartitsisoqassaaq kalaalerpalaartunik. Najugaqartut peqatigalugit taanna. Siorna iluatsilluarnikuusarput suli nutarterlugu. Siorna angusaqassaarnerpaaq immikkoortortaqarfik innarluutillit taavalu puigortunngoriartortut sulisuilu angusaqassaarnerpaagamik ingerlaartut tigunikuuaat EF-ikkormiut una pokali. Una. Tassa aamma taanna ukioq manna angusaqassaarnerpaanut tunniunneqartussaavoq. Ukiut tamaasa ingerlaartuusussaavoq. Tassa Neriusaami ingerlanneqassaaq, allagarsiissaagut piffissaq qanillippat. Neriusaami kikkulluunniit isiginnaariarsinnaapput ullut taakkua. Taarsiorpat uummaat Jiisup saavani qusalappat uummaat toqulersumi. Nippi qatituup tulliarpaluttup nipaa ukiorpassuanngortuni Qaqortumi erinarsoqatigiit akornanni tusarsaasup Jens Peter Kielsenip nipigaa. Jens Peter Kielsen ukiut 13 matuma siorna Qaqortumi erinarsoqatigiit Saqqaarsik pilersinneqarmata erinarsortalerpoq. Soorunami mikigallarama ila anaanaga erinarsoriaannaavissoq taava malinnaasarpunga qaliffimmi qassimiini. Kisianni tassanngaanniit soqutigivara kisianni ilanngiffiginissaa soqutiginagu. Taamaammat Saqqaarsik aallartikkatsigu ukiut 13 massakkut qaangiupput. Taava tassani soqutigalugu misiliigugut. Sunaaffa taama nuannertigisoq. Taava ukiut pingasut qaangiummata Vilimik misiliiffigivakka. Halleluja, annaassisoq, annaappatarniga. Qilammi pilluassaavoq ilinnikuutiga. Tassa ilannguteqqaarami soorunami utoqqartaqarpugut arlalinni. Aamma massakkut peerittariarnikuupput. Taakkua sakkortuumik ilinniarfigivakka. Aamma naa peeriteriarnikuugaluartut qujaffissamik annerpaartarivaa erinarsortarninni qatituup tulliini. Tassa taakkua sungiusarfigeriarlugit taava sivitserma ukiut arlalinngormata qatituup tulliini kisimiiginnangajavippunga sivisoorujussuarmik ulloq manna tikillugu. Ilanngutseqartarpoq kisianni aamma imatut 100 procenternatik uattut, taamaakkami maqaasinalaartarpoq allamik tassami ilataarnissaq. Ilataaraluaraangama erniinnarakkit allamukartoq imaluunniit akissaartarami. Maqaasinartaqaaq taama ittoq. Taamaammat soqutiginartigisoq nuannertigisoq. Aamma imaannaanngitsikasiigama qatituup tullia. Ilinniagassaanermik. Kisianni iserfigigaanni soorlu qataanerup tullia. Taakkua imminnut maleqatigiittorujussuupput. Taamaakkami taakku erinnat marluk imaannaanngitsikasiit soorunami aamma qatituut taamaapput. Guutilumoortoq ajugaalluni Jiisus ajugaavoq. Guutimikkami. Erinarsoqatigiinneq aamma aqutsisoqarneq aamma soorunami pingaaruteqaqaaq, takusinnaavara qallunaamik aqutsisoqarpusi. Tassami erinarsoqatigiinneq ingerlatsissagaanni aammalu Soorlu erinarsoqatigiit sumiluunniit atigaaginnavippugut, sumukartitaasarpugut, arlaanukartitaasarpugut. Taamaammat Bjarnikkut itsit amigaataasorujussuupput. Qujanartorujussuuvoq Bjarne, qasusuullugu maaniiginnavik. Tassa ilagiinnavittarpaatigut sungiusaleraangatta. Aamma naak qallunaagaluarluni kisianni tunniussisarnera annertoorujussuuvoq. Kalaallinut tunniussimasorujussuugami. Tassa taassuma nuannequtaa. Aamma eqqortumik atorneqarnissaa pingaartittukuluugamigit. Nuuti atorneqarnissaa pingaartittorujussuuaa, tassa kukkulaarnissagut annilaanganartartorujussuuvoq. Kisianni qujanaqaaq anaataateqarneq ajorami. Taamaakkami ajorneq ajorpoq. Kisianni taava ilikkartittarpaatigut nuannersorujussuarmik.